particular and Anand Togre village is specifically is very rich. Etu tu kuni khan ase, etu diabetes khan karne aro pressure thaka khan karne etu khabole bishi bhal ase. Hello everyone, once again welcome back to my channel. Aji moi mohan la bosti te ase, Anand Rong village te ase. So yate central team khan aikena ase. To moi hudishe tahan NGOs type ase koise. So tahan la main purpose to mohan la tradition aro mohan la culture khan naharai dibole nimite ase koise. Main purpose to. So tahan food walk kuri ase koise. Village to village jabole ase koise. So aji mohan bosti te SHG group kiman jon ase, sob manu aikena tai khan nijor nijor para para laga traditional items aro food khan hoile bi sob tahan prepare kuri kena ase. So etu khan bi moi dikhai dibo. First te age te tahan central team ekjon ke hudi sabo. Tahan kon kon ke hoile bi tahan la main purpose tu ki ase aro main tahan la goal tu ki ase, bhal para tahan ke aro ekbar hudi sai sabo. To chalo, skip nakurina sai thakibo. So this is 50th Shodh Yatra which Honeybee Network has organized. We walk in the cold region in cold places and in hot region in hot places. Our goal is to find the creativity and innovation at grassroots and help to provide voice, visibility and velocity to these ideas. Srishti and Gyan have joined hands to organize this Shodh Yatra, and my colleague Chetan and Anamika are trying their best that local innovations and outstanding traditional knowledge is taken forward and is made to prove to the whole country and the world that Nagaland and Kiphire in particular and Anand Togre villages specifically is very rich in knowledge, traditions, institutions and culture. To mohan etia jani loise tahan la main purpose aro goal ki ase, tahan la professor para koi dishe. So I hope and believe that sob manu para buji na thakibo koina bishi dangor hope kuri ase. And then yeah, group khan kina kina prepare kuri na ase. Mohan kilo sai sabo, every group ekbar visit kuri sabo. To chalo. To yate banana fiber and bark laga ase. To sister bohi ase. To chalo. Kina kina ki ki la items pabo yate? Like, etu to banana la tree ase. To etu ula bishi de, like, side la tu etu bark koi na. To etu bark ase. Aro etu fiber kuri shile to etu machine para ulai dibo. Aro etu para ula bishi de, ulai na ekbar arrange kurina etu rakhi dibo. Aro etu bishi de, etu tu suka hala fiber ase. Etu tu suka hala bark ase. Aro etu fiber para basket banala ase, bag banala. Aro etu bark khan para banala ase basket khan. Like zero wastage ase, etu la, tai la pani to, like, pesticide nimite etu use kure. Aro tai la waste etu khan to, like, mol khan, ki ki khan halibole nimite use kure. Zero wastage ase. Aro waste etu khan bi aro paper bag khan bi banai kena etu jani di ase. Thank you. Thank you so much ne. Thank you. Aro next te ahi sabo. Kube SHG la ase tahan. Aro tahan yate items khan tu product khan tu yate ki ki ase sai sabi. Sabi. Different kinds of varieties pa ase de yate. Sinian ra singa experience tini ta. Kito? Ki ki pabo yate ni na? Oh, yate. Hoi, hoi. Etu to millet aro etu kidney beans na. Acha, acha, acha. Etu banaise aro etu tu etu scent thaka laga bhat na. Acha, acha, etu ase aro etu tu millet. Millet pure ase. Aro etu tu kidney beans aro etu ginger laga pata, ginger na, garlic laga pata na. Acha, acha, acha. Local. Etu taijun mix kura laga. Aro etu tu berry la seeds pra bana laga ase. Okay, anyway. Thank you so much. Ne. Aro etu bi Hengu SHG tahan la group ase etu. Aro yate bi items khan toh bishi pai ase yate bi. Sabi. Ekdam organic, sob organic he ase, sob bi. Jao, jao na etu. Etu kuni dhan ase, aro etu local dhan ase, aro etu losin etu mix kura laga ase, aro etu khola marcha behen te bana laga ase, aro etu local laga mati ase, aro etu Etu bi local laga bamboo pra cup bana laga ase, aro etu bi bamboo pra bana laga etu jug ase, aro etu local shed ase, pata pra bana laga, aro etu local kum laga etu chol ase, aro etu khuri laga alu ase. Etu khan bi ase. Kiba SSG Anadong village tahan la ase etu. To etu bi sabi. Bishi items pai ase yate bi. Thank you, bishi thanks yate ato aro etu khan toh, moikhan toh baka la nai, sob kacha he ase, eni dikhi na, manu toh kha la pra, moikhan toh etu local la khan ase, aro etu bi, etu duita kisim ase, etu kom laga, aro etu kom laga, aro etu kom la konda ase, aro etu tu konitan, aro etu bi kom la ase, etu konda na, aro etu kholar, aro etu kholar he ase, hoile bi etu bi alag ase, aro etu bi moikhan tu Naga dal enka use kore kobo, aro etu bi Naga dal he ase, aro etu saha koi na, etu apuni la baka laga. Aro yate moi group la ase, aro aji tu etu forefather laga etu poila baba ma khan tu etu dikchi nathaki na ete pra bhat banai khai ahi thakishe. Aro etu pata hali kena banai kena khai thakishe. Acha, acha. Aro sir, etu mukui etu bi enika hat pra hi khundi kena etu khai ahi thakishe. Acha, aro acha. Etu bi pata ete pra banai kena, enka banai khai ahishe. Aro acha. Etu kunba tu bishi bhuk lagi kena, bhat nathaki kena, etu nishina khan bi banai kena khai ahi thakishe. Aro etu kuni than ase etu. Acha, etu bi acha, acha. Bishi dukh kuri asol than napai kena, etu khan bi enka khai ahi thakishe. Aro etu, itya moi etu dekha, etu laga tu banai kena etu ulai jabo etu. Okay, aro okay. Etu banai kena khai thakishe, sir. Okay, okay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Aro yate poi rana me. Etia Arongdi SSG la ase etu. To yate bi sai sabo ki ki ase. Number organic yang abo. Organic he ase. Ini number yang kha importance kha ma ya sti ta ase. Naga dal ase aro losun mix kura la ase. Acha. Aro etu tu mitha alu na, akhuri alu etu, acha, etu acha. La roti bana la ase. Acha, acha. Aro etu papaya, pumpkin la na. Acha. Sabji bana la, aro etu atua aro papaya la salad ase. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Aro yate bi pai ase. BLO Anadong village. BLO Anadong village la ase. So, yate bi ki ki ase dikhai dibo. Acha, yate bi etu khan pai ase, items khan tu. Yate bi bishi ase. Etu bi sob purely organic he ase sob bi. Ruza bo. Ruza na he so ruza shia te. So he, mummy he, he chi chong na. Mummy bo, chi chong na. Ganza. Millet. Kulumai, tomato sauce. Etu perilla seeds ase, aro etu forefathers time te tu etu para deal kuri thakishe koishe. Olden times te etu para bird khedai thakishe, ekta important tools thakishe. And then SSG Anadong village. Etu, so yate bi sabi, tahan la ki ki show kuri kena ase sabi. Etu khan bi sob purely organic he ase, etu khan sob bi. To, bo shi tin ji ba nam. Ini atong di bo kha nam atong di. Sam he tan za ja wa. He sambo shi ja tami sara za wa. Acha, acha, acha. Tami sara asru, win sru di shi ba. Acha. Sa ja he o. Asha sam local he tan za. Acha. Tami sara kha. Acha, acha, acha. So he shed de no. He bong no he wa. Traditionally cup no. Acha, acha. He rai bi zap. Acha, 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 acha. Ja hang rai bi sang zap wa. Acha. Rai bi ke he sa lang kok bi den. Ro ko na he sa lang kok bi den. Acha, acha. Rai bi kok bi den. Poila forefathers time te etu khan he plate thakishe, etu khan he spoon thakishe, aro etu khan he cup thakishe. Aro SSG, acha, yate bi sabi. Nambai organic yang na, oile nambai. Acha, acha. Etu khan bi sob purely organic ase. Aji la tu sob organic hi pai ase. Ini to ka·yongang ka·nima isang sitinya. Ka atong dis no. Ta. Samyung sang bawas. Nagamese sang bawas. Tamo sang. Etu beans nisna ya ase, etu rusi pra etu pai. Aro etu nagada la ase. Acha. Salad banai na ase. Etu millet nisna ase, hoile bi etu roti banai etu pra tu. Acha, acha. Aro etu mokai nisna ase, etu bi ekta sabji nisna banai na khai ase. Thia nam daha asang dak he, like, right bi forefathers le na ta sa dak he yan. Acha, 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 acha. Acha, yate kuntu items yate dikhai ase, etu khan sob tu forefathers khan pra kina tahan banai kena khai aise, etu khan sob ase etu. Thali bi bamboo. Bamboo pra bana la ase. Acha, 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 acha. Acha, ayung de ne, ayung de. Aro sangsi. Bishi pai ase. Etu tu poila forefather khan pra na eneka, etu tu ama khan nagada la ase, etu asol aro etu khunithan aro etu losan ase, etu khan khai aise aro etu bi poila forefather khan tu eneka mokai te eneka kholar khan hali kene eneka khai aise aro etu na kholar te aro etu tenga hali kene eneka khai aise aro etu tu kuchu la sabji bi eneka khai aise aro etu shilam ase na aro etu ekta te khunithan nishina thake, etu eneka khai aise aro etu bi shilam ase, eneka etu dhan khundia la daba te hali kena khundi kena khai a laga aro etu tu khunithan na poila forefather khan tu thali bi najani kena eneka bamboo laga etu chamra tate prai khai kena aha laga. Sunlight pra reflection bishi ase, hoile bi etu Kiwi Phulong SSG group Anathong village tan la ase etu. So yate bi sai sabi. Sob pai jabo yate bi. Ko sangchunang, tasa hioloka hi tailuchi. Acha. Tasa hi asha tailuchi. Acha. Tasa hi bongluchi. Acha. Tasa hi tanchachi. Acha. Tasa khulumaibin. Acha. Yuyu bo. Tasa hi chuche asaru. Acha. Ta chunu. Oh, acha. Leichunang, sangchunang lo. Tasa hioloka hi loi shaye. Oh. Kotam. Acha, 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 acha. Ta thamu si lo. Te chaulun. Acha, acha. Yung dai ne? Yung dai. Abing kis SSG bo? Acha. He pung si he? He bo. Chi phalam. Oh. Pho, pho la ni bo, he la na zo na wi dan la mai. Acha, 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 acha. He zongza khulumai bo, zongza asha bo. Acha. Tasa hioloka. Oh, asma dong, dong, asma. Sa hio. Minza, acha, chuchoi phalam. Acha, acha, acha. Tanzang tingit. Sa hio. Tanzachi. Acha. He tanzachi. Oh, acha. Sa hio. He sami local chi. Acha, acha. Musuchi. Acha, acha, acha. Ki ki banai kena ase, etu sob olden times te kina khai ase, etu la type pra banai kena ase. Fruits khan bi yate pra rakhi kena ase. Aro sabi. Yung dai ne ro ne. Aro yate bi Gyodi SSG Anathong Village Kiphire Block tan la group ase etu. So yate bi items bishi pai ase. Namne taha asang he purely organic na wo. Nambai til le pola kama pai wo. Acha, etu purely organic ase. Thi pongji chi, tanza chi. Acha. Forefathers laga millet laga rice ase etu. Hiang khet ne kya chet, pongji thalu sing cha. Oh, acha, samni chi cha. Acha, acha, acha. Musu. Tasa hioloka khulumai, yuyu. Acha. He, right bi forefathers le na ta sa da chong ning tsri da bo. Acha, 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 acha. Tasa hioloka chu sir na sang asru. Acha, acha. Acha. Tasa hioloka samna benu na jatni sa. Acha, acha, acha. Benu tong. Acha, acha. Tasa hioloka bai shu na khulumai chung ro kun hetana amle pizza na vita. Acha. Acha, acha, acha. Tasa hioloka chu soi ro kun san san va kya chung za na vita ra tan. Acha, acha. Rao kena rei phum, rao kena le si phli, bei nu kya chung tsa na vi tana. Acha, acha. Chi min cha mai au, sho rao kena chu soi rao kena min cha mai au ta phalam rao kena tsa na vi tana. Acha, acha. Tasa. Hina ka, na sang rao ko tan cha rao chu soi hi kya saru tsa na vi tara tana. Pai shi po. Tasa sho lo ka, thami saur shing ka, mu yi lu sha rao kena mu yi cha na kya thami saur sa tsa na vi tara tana. Yung dai ne ro ne. To yate bi ahi sabo. Oh, you had also one. Asi SSG Anatong Village Kiphire Block. Etu la ase. So, yate bi alag alag items banai kena ase. Sai sabi. To olop modern type nisina ase etu khan to. Hoile bi ini. Ini huti sabo. Khade shrimbam ni jina. Bas. Ye pura cha khulu mai wa. Pura cha wa. Boil. Acha. Tasa shok lo ka hi min cha mai ro kana chu se. Acha. Aphalam wa. Ro hi asha. Asha wa? Asha chi. Acha, acha. Hi tasa shok chu se ro kana na sang asaru. Tasa shok ka. Hi hi. Musu shait wa. Tasa shok ka hi hi. Ruza shait. Acha. Tasa shok ka hi. Asha. Asha shait. Asha shait wa. Acha. Ini guys, apnan pra bi sai ase, moi explain nakuribo time nai. Time bishi limited ase, so ini sa pra bi apnan pra janibo koina bishi hope kuri ase. Aro yate Mojong SSG Anatong village ase. To yate bi items khan yate sabi varieties pai ase yate bi items to alag alag. Sob tu unique pra banai kena ase. Aro sabi, Shubham nam po. Sami uni sang se, Mama. Chu chu za teng ba. He he samrai ka yak lun, ta ta yak lo ka ta ko cha. Kin ro ke pi tam, pi ti mu khong ba nong ka. Acha. Dusra he ta ko cha am lai ke ta cho. Oh. Acha, acha. So chi. Kan cha chi. Acha. Lintan SSG Anatong Village. Tan la group ase etu. Aro, hi shayet, musu shayet, musu shayet. Eta su pasu. Aro as Nagamese nama as kokle sami un sang she pamas. Mila la she pamas. Oh, hi asaru wa. Sampo shi. Chu saru. Nasang. Ta, hi. Reisi, ta lu, asha. Hi reisi. Perilla seeds. Oh, hi chungcha pok. Popcorn. Chungcha pok. Hi mami pok. Mami pok. Acha. Hau ko hi chunang atak. Sambo chi chi ni chungcha pok ma ma chin nong. Acha, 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 acha. Na sang sa e mai sang ne ha ning ta sang cha ni. Yung dai ne. Asilin group. Chalo. Amlu shaba. Pungri pungchu salad, papaya salad. Suro hi poshiji wo. Poshiji gok. Acha. Goksing ko yok. Suro goksing ga asuru tanja ro nasang wa. Khulumai. So musu she, so tanja asha aru ta. Acha, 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 acha. Tik ne, yung dai ne. Miso Kyubong SSG group. SSG. Dan la group la ase etu. Aro sabi ene bi. Sabi. Acha. Hi hi athom na, ta sa jo hi hi ashau chitan, ta sa jo hi hi achong cha. Acha. Ta sa jo laka hi hi, hi sangsi dai hi hi yip chibo, so hi hi asa. Ta sa jo hi hi ta thamu si dai. Ta jong ma. Thamu si dai wa, wa. Thamu si dai. Acha, acha, acha. Yung dai ne. Etu la group tu Limre SSG la group ase. So, yate bi, sorry, etu khan pai ja ase, yate bi. Acha, sasa kha namai wa, su tinyen kha. Kha namai ja, atong di ja. Hihi tansa wa. Tansa wa, acha. Hihi chu·se. Chu·se, acha. Tasa sho laka hi minsa. Hihi tasa sho laka pongchu wa. Tasa sho hi memle. Acha. Tasa sho hihi malapong. Malapong wa. Acha, acha. Tasa sho laka hihi thami sor langpong. Hihi. Tasa sho hi ngolai. Acha. Tasa sho peno. Acha. Tasa sho hihi samna shu thabai ta shu pa wa. Oh, acha, acha. Tasa sho laka hihi sam yamna ma na tin na. Hihi yokhu ma kha. Oh, acha, acha, acha. Ne, yokhu ma kha. Acha, acha. Tasa sho laka hihi cham tak wa. Tasa sho laka hihi ringki po. Oh, acha. Kha tap sok ta pa wa. Oh, acha, acha, acha. Tasa sho laka kha hihi sam, ala, hichi. Acha, acha, acha. Chi wa. Musu sa. Acha, acha. Ina. Oh, asma shu sang ba mas. Ba mas. Mupho. Mupho wa. Mupho. Acha, acha, acha. So, hi mupho e paus tung use bi da. Sampo le che le wa. Hi shin hi ka. Chi chung tso. Acha. Ro ka na pho ati hi ka hi ta koi mupho shin hi ka sam na. Ra chen chen he sa lang ka ya nyong wo. Cha te hi na sei na. Oh, acha, acha. Ayong da, ayong da. Traditionally, your community, do you have river or no? Like our community te sugar, mitha. If you want, you can buy. If I buy, I'll buy this millet. Millet, I'll eat more. This I already have. Got this sugar free, okay, sir. Sugar free. Diabetes, sugar. For the diabetes treatment, yeah, especially for diabetes patient, this one. This one, 80 rupees. That one I'll get. Lindsay SSG. Bishi pabo yate bi items tu alag alag. Namba he organic yang namba namba. Etu sob purely organic he ase etu khan sob tu. To kokha chalo. Bama so, bama so. Bama so. Etu tu kuni khan ase, etu diabetes khan karne aro pressure thaka khan karne etu khabole bishi bhal ase. Aro etu thumu si ase etu, aro etu tu pet ja time te aro vomit kura time te nimok olop aro sugar hali kena etu pani gorom te chair kurina khaise koile etu local la dawai nishina bhal hoi jabo. Etu bi banana chips moikhan banaise. To moikhan SSG khan to coconut oil order kurina etu moikhan nijor para banai kena nijor bi khai aro moikhan SSG khan bi bikai loi thake. Hika hi tas ba. Shem, shem. Samyun sang she, bama so. Hi shim gok im khai bo. Acha. Moi za, ten za asha. Min za me. Mami. Punga. Thingin te. Para si. Chika biang mo. Asa kan ane ene ko do kha sa. Etu Limgok SSG dan la group ase. So, yate bi etu khan pai ase yate bi. Etu cup ase, etu bamboo la cup ase, etu para pan lagai kena khai ase. Aru etu badam eneka chili kena, eneka chili kena, eneka khai. Etu ase. Acha, acha. Aru etu asol dhan, asol dhan ase. Aru etu laga guti tu etu ulaise. Aru etu kom laga ase etu. Asol dhan la kom ase etu. Aro etu khuni dhan khundia laga ase. Aro etu racha marcha, racha marcha. Aro etu mokai aro beans tai duijun mix kurikena bana laga. Aro etu bamboo laga plate. Etu forefather laga plate. Etu ase. Aro etu roti bana laga, roti bana laga ase. Aro etu shilim, etu enika banai kena khai. Aro etu kumra laga guti ase. Enika, enika chili kena, enika khai. Enika, enika ulai kena, enika khai. Etu ase. Aro etu ki ase? Etu ki ase? Etu, etu pichon ki ki guti khan etu, ekra khan aro kumra khan laga guti aro marcha laga guti etu ulai kena pichon rakhe. Aro etu season pungchi kena lagai ase. Acha, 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 acha. Etu la tu malapong ase, malapong. Acha, acha. Thank you, thank you. Right, yeah. Amui SSG. Tahan la group ase etu. Ka nama ish ni samyun sanction ra. Atong di kya, atong di kya she, nama yang sama kya. Time ma biar. Tanza chi chongro chukse nasang. Ni sau sau. Hi sauro shongkong. Sa thing i. Hi na chongko ro ko na hi na sat chet ko te. Acha, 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 acha. Yung de, yung de. Etia Naichuk SSG la group ase etu. So, yate bi sai sabi, tahan pra olop explain kuri dibo. Isi bo hebo. Acha. Hi asha ji chong. Asha ji. Hi tanza ji chong. Yo, tanza sai. Acha. Acha. So, he baun de, he. Lamchubin. Lamchubin. Lamchubin cho bo. Zongza. Acha, acha, acha. Ngolai. Ngolai bo. Acha. Shinang. Yung de, yung de. Shingbiruk SSG la ase de etu, another village. To yate etu khan pai ase yate. Sabe. Ini to kha yung kha nama ifti ni kha nama wa. Chi phala wa. I rema. Rema. Chu seven. I tanza ji. Sa hi sapo se ji wa. Sapo ji. Sang chi nang le. To sa sha asha. Acha, acha, acha. Tikun, ai, yung dai ne. Ai.